Kiambote kia nonkango wa Kongo diantote la sabala diambote kwa yeta onto na wei kaka. Una mavimpi mbe, muna mpe kwa kungi ina mavimpi. Muna mlembo wa mfumu nzambi ingeta. Tutondele mfumu nzambi kinavo. Utulua kisediaka. Mulumbu kia onu. Muna kwa ku. Kekolo kontikamene. Luta muna meso. Tikamene kaka wau. Mpa ekibikala kadi. Ninapo endakala kuna kia na kiame idi navo munzila wa mamu mungina ninakwenda kuna kiana uno kia sabala munzila tumoke nenanga diamu mkuza moke na yumpangiza mebakini mtete kuna zonga kia Afrika benena yengi ndu lumbo pebeza kwa kunti za mindele konto ntikaka omuntu kekwenda ediambo yikulu vovesavo entiza mputo ntiza mindele kentiza za wantu benavoko kimbevo kia molo begelanga okwa kufete kala wakasuka volo eke kwa kuntiza mputo volo akidi kunanzwa muntu kuntiza mputo ke kuna kuvonga se kuna ntize tovo kani kutuvo nzo ya suku yeseka okalanga munava ikila wantu makumole munanzo suku yeseka kwa kuntiza mputo enzo vo ya suku dimosi yeseka zayanga vunzo ya ina yankento yakalakaka kebezo elayo kutumwanako taunzan kaka nzo ya suku di masuku mole yeseka zayanga vunzo ya ina ya nkento yakale mwana mmosi wawonge tu kidi kuna Afrika vo wizidi kunti za kinzenza za mindele kontonti voba giambidi kuna kwa muntu wako kwa mkundi yako kwa mpangi yako kwa nleki yako kwa mbutako zayanga vo ovavana enzo ya ino luakidi elumbu ya ina kako luekeko elumbu ya kina kako luekeko yikukalo mambo idina vo lueke kunti za mindele kusekovo unatukadilanga kuna nchi yetu ya Afrika vo olueke muntu lumingu lumosi kaka wizidi ovuende kwa kumpe ngonde mvimba okwa kumputuke kukadilanga mpile yaina olueke muntu suka kikilwe kuizanga volumbu kimotsi luisa nene lumbu kimotsi kaka ikanzole mambo manchi kidoteko mo elumbu kanzole mambo manchi kide oteko mo kakala volumingu lumosi vongonde imosi vanga kikilwe ngolo kala ye unkhabwa una wagyuvulanga vo awei wa umvanga akwe inlanda ntanzila wa umfete vanga kunti za mindele ketuvuandilanga ngase kuna ntize etoko volweke munanzwa muntu okwa kunti za mindele kalanga wakasumuka mpasivo ongempe wakatuka munanzwa muntu kadi okwa kumaza eminda madi ya kutufyoti kanti ya onto no muna isumbwa ya onto no isumbwa kani kutuvuyi kwa kumputu umadia ulolo kwa nimena kanti sumbwa ya onto neito kwaku muna ngonde mungonde mtadilanga kadi vo bafiti ni munangonde zanga vo ntsuka ngonde dyako ofitwa idina vo emaza eminda mifitilwa dina votu kidi kuna Afrika oluaka kala kikilwaka sumuka vo aboto moko kalanga kunzwa muntu kiluvuanda kiamboteko ntsuka kaka bebana volueke kukadi kovo pototo wapoto moka kaka olele
osikamene kani kuto malonga mama nkatu kuzeko sukula misukula kani nzo kuto ya nkatu kuzeko vokombolo ikombolwana omuntu uvuidenzo usisi do munzo wele kusalo ake kuiza yani ndi akakiza vange salu yanzo tulanga mpe omoko vo ntango wako mpe ifuene yavai kamunanzo wa muntu kalanga tukalanga mpe yentima myambote kuno kuenda mpe kanepala kiki akiwabakanga kiwa yufuza yaya aweyo vimpi waundonga ikalanga vo okatukidi munanzo wa muntu oyantikidi kwenda vova omambo manamambi ogwa kute yani kututuka kaizile mputo yoyo enzo yampile yoyo mfua fokyanzo kena kwa nile kwa kiasikila kukanikalu kute jambo tekenadi ya kukanchinzo walele imuntu ndioyo wale kese munanzoani utavovelo edianka kampediaka oyeto mpe wantu tugiambanga enze zituka nga ya Afrika ndonga mpe ya wantu inaitima myambi muntu wake luaka wana ungivu idintalu konete omuntu kinavo mpenzenza kaze kwa niko kweke kilanda kyalumonso kulumonso kulunene kuntwala kunima kaze kaka kumoma onso ongeye mpe ungiambidi munankati kwa nzo wako wau ebindambwe byabina muntu kezili byao fete kummanisa byopo okebele kutu konzai isivo uvani nzimbo zozo ya simbila ngeye wendo kwa kuna kwa luyalu kadio kwa kuna voeleko wantu be simba ngamnani tu baza yavo nkiuna kia ukiantalu vo babaki die nzimbo zozo wana kebe kufutulila zodi yako sisa zo kwako omuntu mpekina vo nzenza ovene nzimbo zanyi usimbisi ke simbi so kwa kuna ke kailako nge obake nzimbo okitukidu kwa sengando ovo semboma uminini kwa nzimbo za muntu kutu weka alombelanga iyantikidivo munanzwame wavuanda kuma mwankatwe nkatu kuma yavuandisa munanzwame omaza wayoela omaza wanwa omadia wadia pandizame vomwenevo kuna empo asiko ya gambo muntu munanzwako tomavuvanga kwa neludi kelukadingi ko yeno kwa kuna Luiza ukwa kukikilo izingu kyambote Luiza omuntu akeluaka akaka vanagianza la kyandeki ntamu zanka kutuke vagianza la kyandeki ko ozaidi kaka omuntu zaisivo ununkatuka ngiza luaka mbazi akeluaka akabokelanga enge kutepala kitoma wadamina ngakyo kizimini kumoneka diako kembote ko yoyo vokuna impwa siko ya gambo muntu munanzo wako tomafo vakikilo empangiame mono kikilo kinai una ndendi kutudila munanzo wako kokadio kwako omambo mpilanka kamediati langa kanti ediamu tulendi vanga ena nzeye fulo ovo nzeye owantu ndendi kutula ya wikintu adimpasivo lwa fitilanga sukudi mosi imamu mampile lusongesa ngenzila zinazambote lubakise idina vontiza mputu kontonti ngeino kuenda ya mindele kwa mpangizami zake ntovo wana makala kontonti no kuenda ya mindele okwako kekukalanga kovo kuna ntieto yetovo nzo imosi nganwa mpuku itavaika nzo ya suku yeseka itavaika makumatanu ya makumole endambu ya wantu munanzwa suku yeseka okwakuke wauko idinavo lukalange ngango okuiza kunsisa mindele uiza kanti tu sayangavo kuna kataenda kuzulu diabwa kuna kataenda kuzulu diabwa kinosingo lwako kwa kuna kiongo lozulu ke diabwa kwa niko simbi diontolele kunti akiamvu idinavo lubakanga kale embweneno to luiza kanti lukalanga mpe yomeso mazibuka uzayanga vo kunangita kwenda kizema munkwenda kugwana veno wantu baleko vambazi veno wantu mpe bawana ni wantu ambote baba yamba mpe wantu bawana ni nkadiza mpe mpe kabaya ukabatuma kubayambako bakadila kikilufo sembwa embumbo uno kebefo fananga kembote koyo luto masala sabala diambote yoyo